Zanînê xwe dijî wê jî. Divê vana hat xwe ku hebû navê Zeynebê bû Mihemedî birê çû ke zewicî pîrekayî welidiyê pîrekayî nav carê lakuyê heftekî navê lê Huzniyê sê ro lakuyê heftayê lê çûyê çar ro maye. û xwe îzna te bê divê hefa meşterefê dewletê ra kî û xwerê divê dewlet hûdû li qereqolê xistî û îlam divê hefa van mervê heştê girtin ji terefê dewletê ra kî û xwedê noqê me bir bike vira çû û xwedê wextî mar û mij diqul û mar û dupir diqul û fila di merve de û xwedê hikûmetê tişt me nekî çikî me pêkî me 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 xez û vêyê wan nedayî û xwedê me qereqolê wan qelixandî û xwedê me îşê wan çîkî Îca ka misale bike ez ê dikim sê sefer. Got birê mirov xayîn me re dixapîne. Sisê her û çar nere, çar her û sisê nere, du du her û pênc nere, pênc her û du du nere, şeş her û yek nere. Got na wela hema em ê kosteka xwe derkê biqetînin. Xwedê em ê her heftê jî. Ê got birê min. Dibêje fendimê xwe bêje rokê şev nîvê şevê her hefta li devê qereqola Reşîd Paşa xev Reşîd Paşa jî eyber dikir got dextê min dike bastîn kese qereqola min çêkir. Got bîr û li gelê egîta. Got paşa wela xwedê emrê te dêj bi serê me û şîrê te. Hefa me şerefê dewletê divê hatî û me jî got em ê li ber nigê dewletê em ê di nav pencê qanûnê kevin û xwedê pêxemberê me tê me got em li gunê xwe pozman in û ka vê dewleta me çer dike bira. Got la wela hefa we hatî û got xwedê pêxemberê me tê efûkirin û efûkirînê. El wexim cendirme û filan û bêvan otî beriyê we bibînê. Lazim ez tê we dikele dikelem çêxim ez we bim mêrga meletê. Ciyakî bê ayde û bê fayde bê ens û cis. Ez çend zopa jî li binê nigê wexim dingê me te hûn deyakê ji min hikûmetê bixwin. Hûn got xwedî xwedî kim me xwe birayê kir me xwe dest. Divê destê hefrakirin kelemça dingê ma te birin mêrga meletê di hazir olê teksirê sekinan di Reşîd Paşa ber wan çû hat got. Hûn kîjan îlerî gelanê wan va birane. Divê bişa got wele xwedê mezin hemû birê me mezin got ha hemû got ê. Got la min efa we şerefê dewletê anî û xwe ku hey la hûn nalin meha. Got la va kesî nezan tune yê. De xêr û selamet wexta em li ser gokê xaniya û ber kuleka û paca geriyan û me timêlê xwe tûjî kir de ya em ê qenciya te vegerin ya venagerin. Na wele got hûnê bide an ha bê ez ê bidim. û hûna di birazan. Hemû got paşam got destê me kî darê kelemçê û vê mêga miletê ne ana ne baba ser me xweda. Tu dibêjî ge ji efendimê xwe bêjim hûnê bide hûn nalê. Bi xwedê em Kuro kengî bi xêr û selamet wexta got em çi bûn em zanin. Kuro got ana hûnê bide hûn nalê. Hemû got la wele di bin vê tesîrê di xwedê min nebû ez ê bidim. Ê got neyse hûn nabê ez ê bidim. Ez we kî canî berdim. Got hema Mihemed birê me biçûk berdê bizanin. Divê serê Mihemed jê kir. Oye dijê kir, oye dijê kir, her hepsî çû. Serê wan jê kir, meytê wan mêrga me li têdanî û serê wan bi xwe ranî û xist dixilê. Divê rokê di da û sisiya û çara Zeynebê û ji fendimê xwe bêjim û kevir û dar nebîne divê ji fendimê xwe bêjim rabû ser kabû nîvê û berê xwe da çolê çî. Ya dedi çi xwe yê xwe kir. Hedirê min çûn û îro sê çar pênc rojê dengê me te bê salix û bê xeber. Divê Zeynebê ji xwe meşiya û li halê xwe. Yarî bim yarî la bite yarî Hela şixwe min Reşîd Paşa li vî gawêrî mazîne yarî Gewr û kuşkê dara melê tê ma Zeynep marî Lê lê Zeynep mal xirabê ma ka hizêrê ma gura xwarî De yarî bim yarî bi yarî De yarî bim yarî umro yarî Ama dala xwedê dilê min Alawê li diyê Li tu bala xwedê mîro vedê wele bîro bala xwedê vedê xwedê zanime îstîne vê birê xwe dane mele pê ala dile zîne Hema vedê heciya xwe kevrê deriyê ya la xwedê diyê Li tu bala xwedê temama li ser serê ala. reşiyê Ahmetê her hezê xwedî de yarî yarî umro yarî Alat xun reşîd paşa zîgavêrî zîne yarî Leyla Zeynep rebinê ma ka hezêrî gura xwarî غزل خود دلي لا ولدي زينب بالا خود رفق الواج هاد بونگين بله بده زينب گوگلی قلنگا خود رسول ما حبيب اللي بالا خود قوتن مهيك هجر في الله خلمين جبو خودی بده و دیو سلطان زوری خبر بنه بر یا لا ماجرین قز ولا خودی ایرو بده خودی زال قومت تبرانا لشردی بيري بميري على صن رشيد باشا في قويري في بيري بميري عمري خاين غزل خود دلي أنا ولدي بدي بدي قلنقا قوزينة خدي رسول المال حبيب اللي تبالي خدي بدي خدي زاني تنر خاين أما قرات من الفيدر ليد ذكرين اللي تبالي خدي توزك أنجر في عليه خذنين ولا نادي خذي ميتر حذري على تجدين ولا ولا رجعنا لاتي على راخصين ولا قودها ما بسرين ولا بيقوش على تبسين اللي تبالا خذيك جانكو كتلا خسر مايتي على واندانيين امام نامي خذيك هورتي رفقة السجن على واصرين ولا زرع ذكا بشتاك كيتي حمو نالاتاكي قلزيني ياري ياري عمرو ياري قائم أنا صنو رشيد باشا ذيك ويري الفيلياري للزن ما قرانا كحذيري أقول خوي مزيزن بيت قوكلي قرنقا دليمي على والدين لا قلي قرنقا خذيراسو على حذين على قوتن هي وجرافي ما خلني نالا نالا لا بريمني محمد حزني على هي شلين أزنا وابي أو محمد دين أزي فري بابي بين بدر قوشا في ذلك أزي كدسم سوابرا لو خبيبين أي خذ من محمد خذ من محمد على مرهلين هذا بلا خذ محمد خذ كل تدار بدار شيء ديرسي عبرا بقرين قبل كن محمد رابنا لا بيخ وبابيخ عشقي عبدورا لو خجيخين قال له قال لي قل هي كل الناس من مين بيري بيري ما بتيري. Hesen û Reşîd Paşa vî gavê lê lê Zeynep mal xirabê ma ka hezêrî gura xorî xayim Me dala xwedê dilê min Zeynepê berê xwe da mêrga meletê la dile zîne Dûr bijbara gava me te hezê la xwe bibîne Ez devê qerekola Reşîd Paşa lo bû qîrîne Reşîd Paşa serê xwe pencerê qerekolê la derdixîne Got Zeynepê Xwedê zawanê lê tu xayîne Hege tu car din devê qerekolê ma biqîrîne Hema Xwedê tê qerekola min ji êsê wêsê lê ji xwe re şîne Ez ê tekma te kevim te ji devê qerekolê lê biqewrîne Zeynep rehmet bavê te bite goştê min biqesîmkê mehelîmê Beyarî bimyarî biteyarî Ala sonu Reşîd Paşa vî gavê zîne yarî Lê Zeynep mal xiray ma ka hezêrî gura xorî xayîn Zeynepê digola Reşîd Paşa dilê min lawel dîne La Xwedê malê ji te bavê la te bisîne Laş bo Xwedê serê Mihemed kekê mêwenî la çûj min bîne La bira şerserî la şer bimîne La tu bala Xwedê qezekê dê tu dire şikesta sewra la xwe bibîne Walla Zeynepê min dani destê tu zembil li xwe keniza serê wan kî dewarê lê ma danî bîne Wele tu derwar ki serê birê me gogê sêrawane nahtelanî bîne Reşîd Paşa leho serê Muhammed ji mir bîne Deyarî evim yarî ev deyarî Ala konu Reşîd Paşa zî gawêrî mazîne yarî Reşîd Paşa dixwazine vê dilê vê Alewel dîne Wele bala Xwedê vê dê Xwedê zane kemiza têr û tevalkî derê serê wan ji xwe weke nehêlîne Wele min dan destê dizem el hal mêrga melewetê lê raxisîne La Reşîd Paşa tu serê Mihemed kekê min çûj min tînî bînî tunî rezê xwe devê qerekolê roda li kêvîne Hema zetî şekra sê xwe divê dewerî elo biçirîne La Reşîd Paşa Qur'ana serê birê meyra gogê sêrawanê napelanîne Erê lajbana Xwedê serê Mihemed kekê min çûj min tînî Reşîd Paşa tu niza tiştê biçûk çi xwe li ber dilê me Reşîd Deyarî ev diyarî ev deyarî Ala sonu Reşîd Paşa vî gavêrî zîne xayîn Te xweş bixwar. ما دار خدي زين بدي على والدي كجاش تنبتك وشم بالقاسيك عمنا حليبين ولا نعذي خدي مسريبين على تنذيبين لا محمد زين رشيد باشا زينب زين شيبين زنبي كبي حيفا رزالة خدي حميرة بالسرياكي الاجملين لا كرو يكي من براشة واشحاب لو اشتر بمين هقد السرين محمد يكي من يتشو ناسناك دفا داخلي بكلبي هذا السرين محمد بابي خذني خوشنا باسا يا بكشي دياري ابن ياري ابن ياري. Ala xwe Nûr Reşîd Paşa zîga wê kazîle ya Seyvê we xweş digerin ne we? Êma dala xwe dilê me welê lawê li dînê Reşîd Paşa ji ber dêne ve tu çare mikonê elaqet nabînê Reşîd Paşa got serê te xwe dexla min ê hej dewexla lê min derxînê Gava dûr bijbara zênê vê devê dewexlê la dikul bînê Her hez serê her hezê wera lo tê dibînê Le tu bala xwe serê Muhammed keke xwe weçû Gazî nedînê Xiz bi cengê xwe hesrê xwînê La dibarînê Berî da wişkeftê ketê yersê Em lo dilezînê Serê Muhammed Alî bi dergûşê Daliqînê Sibên û heyanî êvarî vê bê Muhammed bi dergûşê dilorînê كادر بالحال اخو محمد قيخادي هذا لوري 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 محمد لوري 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 اسوي لوري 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 ابيك لوري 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 دلالي لوري دلوري لوري لوري ببالي لوري حمل ديني أخاوي ديني ربي عالمي روابكي لون جوري تبارك خودت تنجا که ایراب سر نردی دو تونجا سر نردنی قبل کی خودت قلم رو محمدی علام الهليوين قال خودت محمدي من سرني قال بعد لي ازين محمدي خو عجا شرق وشلنا ويلي على خبز ديني ازين محمدي خو سبيبي وابي ايواري ديني دلن محمدن که درسم قل قل دار به دار دوی دوی تا به تا سکر سکر جاوی الا خود بینه خدا قبل که محمد امرا بقوم فلا که درسم جاوی الا خود بینه بلکه او شیرو و زقاپ خوب باوی خوش کرد دارا الا خوش خیبینه بیسو پیشتر کل حکومت جمهوریت الا بکر حیبینه قالوا حنا لا هاي بسري رشيد باشا لو بفريبيني ديلا متكاطش كسيك في خينا وإذا قرديبيني قالوا يا ربي روكي كل حظي ورا ما مرنميني لوري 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 انا حنا لوري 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 سيدي لوري دياري بدياري بدياري انا شنو رشيد باشا ذي قاويري ذي نياري حمل ودلمي ويني على الديويني محمد أول زينب ويني عبد العشيريني محمد الأول طلع خد زاد كل برا وابي ديبيني بسي محمد امرت بالا خد بده خد زان إلو بده تدي ولا لونا حبيبيني اما به قرآن بالا خد بده در گوشه تو کسی رو ناوانه لونا لوريني محمد لا جان يا خو قيجا خد بيني اجا خو خيبيني محمد لا وزيت محمد يا خردي انا بنوريني محمد لا حيا قصري خد يا رحمة شاموري انا قبري ديبيني. Mihemed lawê Qur'anê tu cavê topa serî ji dergûşê elola qetînê. Mihemed lahê Xwedê Mihmedê min ser nêwega elo biedlînê. Mihemed la ez ê hedîsa bavê te apê elo te bixwînê. Mihemed lahê tu çê bitê heyfa bavê xwe eşiş apê elo xwe elînê. Mihemed la tu xerab ez dêcim kafir Îsa melko bala Xwedê ves verojim tê kawavê elo xwe tê dîwînê. Mihemed bala Xwedê ve vê îro Zeynebê nal Mihemed rakeve çîpkê Mihewene elo te bixwînê. Hingî pê diqurin cama Mihemed dîrî ew jî tê li halê wî zêwevê elo dilarî wînê. De larî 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 Mehmedê larî De larî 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 sêwiyê larî De yarî bim yarî bi te yarî Ela Sonu Reşîd Paşa vî gawêrî zîne yarî Xaîn Ê mezara Xwedê dilê me welê lawê li dînê Zinê daymî halê Mihemedê webê la dilarînê Zinê salikê di dasî siya lawer dimînê Xwedê Teala îro veze bû ew Mihemedê lawer hiltînê Te tu bala Xwedê gavê Xwedê Mihemed li ser nêwega elo diedlînê Mihemed eca şargoşe lava mêwelê ela Xwedê dînê li cihê Dêrsim quli quli dar bi dar devî devî ela digerînê Li tu bala Xwedê cihê Dêrsim quli qûra veze devî dar û şiker û tat û şiker têgişî çavê ela Xwedê dînê Yemekê Mehmedê Delawalî elo kar bû tîvînê heya ve tarîqê Zeynebê hîn qîjînê de yarî min yarî te yarî Ela Senu Reşîd Paşa vî gawêrî vî neyarî Lêle Zeyneb ma xirabê ma ka hezêrî gula xûrî Xwedê xezê dilê me lawê li dîvînê li tu bala Xwedê vezê Xwedê zani sala pênca elo diqedîvînê li bilê vezê Xwedê zani çi Dêrsim giş gundîvîn û elo giş malîvînê Zeynebê berê goçiya ziyadkê li ber bê ela jarîn dîvînê heya geserê xwe diyarê rehmetê çamurê qebrê dîvînê Ama bi Qur'an ez sopa serî ji dergûşê naqetînê Bira Mehmedê min ra bi topa serê bavê xwe bibînê Xwedê rebî gelo dibi kula hebê ma miremînê Deyarî bibiyarî bideyarî Ela Senu Reşîd Paşa vî gawê zîne Hata te hoca Qadir. Mihemed bayê felekê elaqet nîne Mihemed ez ê Xwedê zani serê simyelkê wî ji nûv di ela xuyanîne Li tu bala Xwedê dora Mihemed sêm bûyî giş gundîn û ela giş malîne Xil Mihemed û Zeynê bebtal û nêweça ela dişewtîne Mihemed niza eslê Mihemed kî û kîne De yarî bi yarî bi te yarî Ela Sonu Reşîd Paşa vî gawêrî vî neyarî Lêle Zeyneb ma xirabê ma ka hebê gura xûrî Muhterem cemaet divê rokê Mihemed hat malê pê ma di Zeynebê guha Mihemed guhê got berxê min çor tu wer bê ma dê got ma bi Xwedê. Ez jî li beşera tevnerim ez nizanim ez ê çi bim. Xel ji min divê keniza tu lawê kê yî, keniza tu ji ku yî û xel îta mîtaba li min ku xel qala bav mavê min kî û tu jî qîz î û Xwedê pêxemberê me tê. Ez ga dibêj metka xwe re û gaş te divê yarî, gaş te divê me tê. Û Xwedê em dûrê nizanim û ez jî duşinmîş dibim ka niza dê bêm çi. Dibê wexta wer go go Mihemed go hê go law Mihemed te bine dawa te tije ka be erê go erê wele. Û go te îro kav jî gelek birine go bilê. Dibê hêdîka qota dergûşa wî anî li cem wî danî go ha Mihemed go hê go law ev çi topik dergûşa te ve yê. Dibê Mihemed lê nerî lê nerî go ha Metê go hê. Go wele Metê go ji êde adet derketî go hema qul û pil tê de ne û go Xwedê pêxemberî û Metê ez jî nizanim. Ka çi top e ez nizanim. Go Mihemed go hê. Go law ev top serê bavê te yî. Çawa serê bavê min yarê çi kesî bû metê bavê min çawa bû çilo bû ji teba bû çi mesele bû. Go law wele hal meselê go yarê serê bavê min madem tu zan di vî mintîqî dê çi tu nabe çi tu nabê rabe çarpmê çêkî. Go layê min çarpişme wanî nabe. Tu hedîsa bavê xwe û apê xwe zanî çawa yan na go wele nizanim apê min kî bû bavê min kî bû. Tu hedîsa bavê xwe û apê xwe zanî çawa yan na go wele nizanim apê min kî bû bavê min kî bû. Go bavê te û apê te go eşqiyê kê Dêrsim bûn. Go apê te û bavê te û şeş apê te bûn. Go 25 qereqolê hikûmeta Cumhuriyetê Qelehan go qereqola 26 a go Reşîd Paşa derew lê kir û go mihefa we ji terefê dewletê de anî û go ji efendimê xwe bêjin piştî wê dê qezetel de vê derî xist go dostê bavê te û apê te pir bûn. Go wî guherî wî guherî wî guherî go wexta wanî go hat min şêwirî go Zeynep ka em here em nere go min go gelî bira wele hûn ne tana baş bû de ka îja hûn dihere hinki here hûnki nere rom mere dixapînin. Go min kima kir galgala metka te nekir serê xwe û go bi serê te neşên her heft jî çûn go li mêrga mele tê hindirê qereqolê go wan dan li kelemçê û go li ber mêrga mele tê wan da celatê û go serê wan jê kir û go min jî go wê çaxê ciya te welidî bû tu anî bû go me navê te kiribû Huznî go berxê min îja go ciya te jî lot kir berê xwe da mala bavê go ez niha qîzim ez ser te rûniştime min go çi qe belkî tu ji min kêrikî bike û go la wele viya serê bavê te yî wexta gi tu bi kêr bê wele tê heyfa bavê xwe apê xwarîn û tu bi kêr nê di hema kerlarlî di kwîzikî xweşik e ez ê ji berxê xwe ver rojim û ji xwe kavê xwe tê didim. Go anê go metê go go va tal û niçar bi çengê min nexe tu zanê. Go û divê Mihemed go ra şûrê go ma ev ne şûrê go ev şûrê bavê te yê min sûn xwe heta Mehmedê min ra nehê şûr û ez efendimê xwe bê şûrê xwe nebû nîne ez tu carî vê teklîfê li Mihemed nakim û ez tu car qala tiştê wan ji Mehmedê xwe nakim. Divê Mihemed ra şûr dengê me te go metê go qirara te vaha jî ez kam vî şûrê herbê jî bikim mehrebê jî bike û ez efendimê xwe bi her tişt min tê. Û got qesema navê Xwedê îşev li min melê mixurbê be ez ê basmîşî ser qereqola Reşîd Paşa bikim ya Xwedê bidim ya Xwedê bidim. Na Zeynebê got berxê min got wanî nabe got tu tiştê wanî tu bike nabe. Rej mehmela dilê min navê li dînê li tu bala Xwedê bi Xwedê Resûla di hebînê. Gelo ya Rebî dibi tu heyfa elo nelîvîn Mihemed la zara Xwedê salim selim bi çengê biwerxî la xwe naxînê li tu bara Xwedê tu galgala newetka elo xwe meşînê me te tu dî bû tu xwe li qerekola Reşîd Paşa bi rêsmî elo biqewmînê wele wê serê te xêmjekê gûrî çavê te bibînî. Em de yerî em yerî em te yerî Ala kum Reşîd Paşa vîgame zîne yerî Lêle zêne ma xirabê ma ka hezî gura xorî Ala kum Reşîd Paşa vîgame zîne yerî Hemed golê dilê wêrê lê wê li dînê Bi hedê û hedekê serê revê lê li jorînê. Ere tu suca talil cevani nema li biçengi min xini Mandata seba miqizanya xwel bernigi xwedani Hema Kur'an tu bêşe zê rukhe me xwecî bîni Deyarî bimiyarî biteyarî. Got Mihemed law madem kî wanî yî ez ê gelgelkê ji berxî xwe bikim. Got ana her qereqola Reşîd Paşa, Reşîd Paşa te nas nake. Wê bê xorto tu kî yî, tu ji te wayî tu çi kes î. Bê wele ez layê Mehmed Axayê Çiyayê Dêrsim waneyek bi her heft eşqî kuştin. Ez lawê yekî ji wan im şeş apê min te kuşt û bavê min te kuşt. Neqaba min te niz kir û bi Xwedê pêxemberê ûmmetê xelkî. Merik ez tenê min keskî min tune. Ew talkê li min dixe, ew niçkê li min dixe, ew korta da korkî li min dixe, ew hetikê li min dixe. Ez vê la ma mala Xwedê ma Reşîd Paşa. Ho divê ma Reşîd Paşa qet ne ji mala we kuştê. Te jî mir bûyî dijmin û te jî mir dijmin tayînî dikê. Û me vê tadel mere kir dengê me tu îro te neqeba min niz kî gere tu neqeba min rakî jî me vê tadel mere kir nas lazim in enciyakê jî mere bikê. Gere tu bicê ji darê zilamiyê. Ka ya ciyakî ji min bibînê ya gundiyê min hedayet bikê û ya îşkî ji min çêkê. Di vê wexta ku Qûrî ji Reşîd Paşa got ci li namûsa bavê gundiyê te min. Got dînê min îmana me ci temam wek apê te û bavê te binêrga min re tu heqê wan îcab bikim. Niha te derbê min bînî hegî îca yekî berê xwe da te tor ji tor ji apê xwe re bijî. Divê Mihemed hat divê Zeynibê çû pêşî. Deyarî bilyarî navê te yarî. Hela sonu Reşîd Paşa zî gawêrî Hela zîle yawarî Lêlê zêne melxirawê ma ka hezêrî Gura xwarî De yarî bi yarî bi yarî Heme lawa dilê min Lowê dibê. Tu bavê me dike xwe bid bala Xwedê qey vê bê te neke wekê hela taliyetê wê ye. Li tu bala Xwedê dibi bavê te were şiş apê te re wavê hela ji gorê wê ye. Tu bavê me dike xwe bid tu ji bîr ne wekê hela îfanê wê ye. Hela qewî goşê tu ji me tê weka xwe bibê wê ye. De yarî bi yarî bi te yarî. Heme digon te dilê ehlê wê dibê. Gava çûrûniş li ser qayr ve bala Xwedê li kêleka Reşîd Paşa lê sendeyê wê ye. Ji min pirsî bo xorto kî ye lola wê kê ye. Min got li hal mesela min ji vê derê heta lo wê derê wê ye. Li tu bala Xwedê xil min dike tawade li nehekê wê ye. Min dî kuşî ji qûna wê bû bûrinê li dûrê qerekolê wê ye. Li tu bala Xwedê vê derê got wê qesema navê Xwedê tiriya ye wekî ber te bê wê ye. Ez ê temama wek bavê te apê te îca bikim nêwirga amele tê wele vê sewala jî min kir got gelo hînkî ji me vetka Zeynebê min got erê Quran apo dara Xwedê vê bêkî zeziya ji min darê zilamê qey lazim o lewera ez bi xelkê deyarî bi yarî bi deyarî. Hela ji min Reşîd Paşa zî gawêrî evîne yarî. Li dubara Xwedê dilê min lawê dibê. Hema vê dê gava sê çaro çû elo vê hotê. Zeynebe got Mehmedê dilê min lawê dibê. Hela tu car di berê xwe bê qerekolê. Bê apê Reşîd Paşa pey Îslamê me wetka Zeynebê. Wele Quran xelba wernakim vî tiştê anî. Ma xezê ana hemiyê tişt ji vê malê. Kala cebê heqê te me têka çi dibê. Deyarî bi yarî bi te yarî. Hela son Reşîd Paşa zî gawêrî kura zîne yarî. Li bala Xwedê dilê min. Em berê xwe dabû Qerekolê. Reşîd Paşa îcar rabû alo ser kursiyê. Wey birazê got ser serê min û her du çavê mir tê.